Хәерле сәгатьтә эфирда Ишембай яңалыктарының башкорт телендәге сыгарылышы. Студияла Алина Сәдретдинова. Иң тәүдә сыгарылыштың төп темалары турында кыскасы. Урман янгынына әзербезме? Макар урман хуҗалыгында шартлы урман янгындарын һүндерү буенча махсус күнекмәләр үтте. Кыш исән-һау кышланды. Яй айдарына әзерлек нисек бара? Яңы Әптек авылы халкы йыелышта осрашты. Тип ярдәм хезмәткәрләре һөнәри байрамдарын билдәләй. Зурна, Дудук, Тинвистел, Фуджара билдәле Зәйнетдин этно-шоу проекты Ишембайда сыгыш яһаны. Ошо аднала республиканың Урман хуҗалыгы министрлыгы Рәсәй гадәттән тыш хәлдәр министрлыгының Башкортстан республикаһы буенча баш идаралыгы менән берлектә Макар урман хуҗалыгында шартлы урман янгындарын һүндерү буенча күнекмәләр үткәрде. Был хакта безнең киләһе сюжетта. Янгын хәүефе мизгеле башланыр алдынан республикала урман янгындарын һүндерү буенча зона укулары үтә. Сценарий буенча авылга якын урынлашкан яланда янгын сыга. Шулай ук был территориялағы урмандарға хәүеф янай. Янгын һүндерү хезмәте урман хуҗалыгы хезмәткәрләре менән берлектә был янгынды ликвидациялау тактикаһын үзләштерде. Урман хуҗалыгы министры урынбасары Арыслан Мырдагилдин белдерүенчә, бындай шартлы янгын һүндерү күнекмәләре үткән аҙналарда республиканың 4 муниципаль район биләмәһендә үткән. Ишембай районында үткәрелгән тактик күнекмәләр күләмлелеге менән айырылып тора. Был күнекмәләрдә 24 организация, 30лап утты һүндерү техникаһы, 150ләп хезмәткәр катнаша. Төп максат синхрон бергә утты һүндерү, бер-бери менән тыгыз бәйләнештә эшләү. Озон кыштан һуң техника торышын һәм үзебезнең хезмәткәрләрнең белемен тикшерү. Макар урман хуҗалыгының майданы 290 мең гектар самаһы. Дөйөм алганда район биләмәһенең 70% урман менән капланган. Башкортстан урман хуҗалыгы министрлыгы карамагындагы учрежденияларга муниципалитет хакимияттәре менән берлектә халык араһында урмандарда янгын хәүефсезлеге кагыйдәләрен үтәү буенча искәртү һәм аңлату эшләрен көсәйтү бурысы йөкмәтелде. Һәм бездә районда халык менән шулай ук эшләр башкарыла, уларга аңлату эшләре алып барыла. Хәзер байрамдар җитәргә тора, 1-9 май байрамдары. Безнең урман ситләрендә, юл буйларында ашлыктар куелган, урманда хакларга, урманда карарга дигән яндырылган усакларны һүндереп, тәрбияләп күмеп китәргә дип. Һәм халыкка теләк, яланга байрамдарга чыкканда усакларны һүндереп, күмеп, тәртипләп китәргә. Утты күмәк көс менән тиз арала еңеү яхшырак. Бындай укулар янгын һүндерү бүлекләренең техника торышын һәм ошо биләмәләр халкы хәүефсезлеге өчен яуаплы органнарның әзерлеген тагы ла бер тапкыр тыныс шарттарда һынап карау мөмкинлеген бирә. Хезмәткәрләрнең осталыгын да арттыруга булышлык итә. Лилия Хәсәнова, Илһам Султанов, яңалыктар сыгарылышы. Яңы Әптек авылында йыелыш быел яңы форматта үтте. Дөйем авыл биләмәһе халкының сходы, төрле учреждениялар итәкчеләре һәм әүдем җәмәгатьчелек менән киңәйтелгән ултырыш рәвешендә үткәрелде. Йыелышты башлап Хайран авылы биләмәһе хакимияте башлыгы Әминә Мәһәдиева узган ел йомгаклары менән таныштырып үтте. Киләһе мизгелгә пландар билдәләнә. Көн тәртибендә авыл биләмәһен тәртипкә килтерү буенча язгы өмәләр, янгын сыгу осрактарын искәртү, төзекләндерү һәм башка һораулар каралды. Авылдың яңы старостаһы һайланды. Халык менән осрашыуда авыл биләмәһе җитәкчелеге тарафынан сакырылган власть органнары вәкилләре Башкортстан Республикаһының үз йөрүшле машиналар һәм башка төр техниканың техник торышын күзәтү буенча Дәүләт инспекцияһының Ишембай районы бүлеге начальнигы Павел Антонюк, Ишембай районы һәм Салават калаһы ветеринария станцияһы начальнигы Гайзула Дәүләтов доклад менән сыгыш яһанылар. Көн кадагында торган һорауларны асыклап үттеләр. Яңы Әптек табиб амбулаторияһы табибы Әлфия Нугманова йыелыусыларны диспансерлаштыру һәм иммунизациялауга кагылышлы белдерүләр менән таныштырды. Шулай ук был көндә Георгий тасмаһы акцияһы үтте. Ирекмәндәр җәмәгать урындарында халыкка Георгий тасмаларын таратты.
Ошы көндәрдә тиз ярдәм бүлеге хезмәткәрләре үзләренең һөнәри байрамын билдәләй. Был еңел булмаган һөнәр ияләре олы хөрмәт һәм ихтирамга лаек. Улар көндең ниндәй булуына карамастан ярдәмгә ашыгалар. Ашыгыс ярдәм итү бүлегендә намыслы, үз эшенә тугры булган, түземле кешеләр генә эшләй ала. Калабызның тиз ярдәм бүлеге эшмәкәрлеге менән безнең иҗади төркем якындан танышты. Ентекләбрәк киләһе язмала. Бүген Ишембай калаһында 7 һәм Ишембай районы буйлап 2 ашыгыс ярдәм бригадаһы эшләй. Һәр бригадага 2 фельдшер, 1 табиб һәм водитель инә. Медицина хезмәткәрләре өчен иң мөһиме көн-төн тип тормай халыкты хезмәтләндерү тора. Гражданнарны кабул итү 03 номерына шылтыратудан башлана. Әйтергә кәрәк, тәүлек әйләнәһенә 80дән алып 100гә тиклем сакырту кабул ителә. Шугала ашыгыс ярдәм хезмәте тоткарлыксыз эшләй. Был өлкәлә тик көчле, үз эшенә тугры булган, яуаплы кешеләр хезмәт итә. Шундайдарның береһе тиз ярдәм хезмәте фельдшеры Гөлнара Вәлиева. Гөлнара Әхтәм кызына был һөнәр бәләкәйдән якын. Шугала ул үз эшен яратып, бар күңелен халып, намыслы башкара. Мин был һөнәрдә һайланым бәләкәй сактан ук. Мин эшләгә килә ине шул кешегә ярдәмгә килергә, кешегә ярдәм итәргә. 12 ел мин ошо хезмәткә эшләйм. 13 ел китте инде бuna. Безнең эш авыр инде ул. Һәр ата-әсәләр һәм иптәшем мына минең ярдәм итәләр инде, поддерживать итәләр, ничектер булмаса ла минең ситуацияларга керәләр, аңлайлар мине. Тиз ярдәм бүлеге хезмәткәрләре дежур иткән көндәрдә төрле хәл вакыйгаларның шаһиты булып, ниндәй генә күренешләргә осрамай. Уларның еңел булмаган эшләрен аңлап, рәхмәт һүзләрен yetkергән кешеләр табиптарга көс һәм дәрт кенә өстәй. Төндә лә, көндез дә дигән нык авыр. Исерекләр дә бар, аңлай кешеләр торганнары ла бар. Без әрләп тә ибәрәләр бит инде. Рәхмәт һүзләрен ишетәбез. Көн һайын ишетәбез инде. Ошы көндәрдә тиз ярдәм бүлеге хезмәткәрләре үзләренең һөнәри байрамын билдәләй. Һөнәри һәм гражданлык бурыстарын олы кыйммәткә, кешеләр сәламәтлеген һәм гомерен һаклауга багышлаган иң кешелекле, изге һөнәр ияләренең байрамы ул. Бүлек хезмәткәрләре халыкты игътибарлы булырга сакыра һәм 03 хезмәтен тик кәрәкле осракта гына сакыртуларын һорай. Сөнки медицина хезмәткәрләре әйтүенчә, ысын мәгънәһендә ярдәмгә мохтаждар, ялгын сакыртучылар аркаһында ярдәм ала алмаулары мөмкин. Алина Сәдретдинова, Илһам Султанов, Яңалыктар сыгарылышы. Башкортстан данын сит илдәрдә яклаган Рәсәй һәм халыкара конкурстары лауреаты һәм еңеүсеһе Зайниддин этно-шоу проекты баш калала үткән зур концерттан һоң Башкортстан буйлап гастрольләргә юлланды. Был калалар исемлегендә Ишембайдың да булуы музыка һөючеләргә зур куаныс булды. Мәдәният һарайында үткән тамашанан безнең киләһе сюжетыбыз. Үзенчәлекле, кабатланмас курай моңы, кумыз, думбыра, рус халык тынлы музыка коралы жалейка, төрек зурнаһы, инглиз тинвистла, словак халкының фуджараһы, барлыгы 15 төрле милли уен коралында башкарылган, заманча мотивтарга һалынган этник көйдәрдән торган байшоу программа Ишембайда тулы зал яйды. Зайниддин этно-шоу проекты булдырылуга 1 ел. Оештыручылары белдереүенчә, уның төп максаты башкорт мәдәниятен һәм музыка коралдарын башка халыктарның инструменттары менән бер рәттән заманча форматта бөтә дөньяга таныту. Сагыштырмаса яшь проект булуына карамастан, төрле кимәлдә үткәрелгән конкурсларда катнашып, 15 илдә сыгыш яһарга өлгергәннәр. Этномузыкант Заһир Зайниддинов әйтүенчә, сит илдәрдә уларды йылы кабул итәләр. Сит ил өчен безнең көйдәр, безнең курай, кумыз, үзләү, думбра көйдәре улар өчен нидер бер экзотика күк. Һәм улар безне бик яхшы кабул итәләр һәм дә ысын күңелдән бейеп, йырлашып, концертларның сахнәгә чыгып, фото төшеп, курайды тутып карайлар, кумызды тутып карайлар һәм ызлап та уларга бик нык кызык. Проекттың продюсеры Рөстәм Гыззатуллин. Бүгенге көндә Зайниддин этно-шоу проекты ул солист Заһир Зайниддиновтан башка 12 кешенән торган команда. Бәйүселәр, музыканттар, яктыртучы, оештыручылар. Төркемдең еллада гына тиклем концертлар графигы төзелгән. Унда Башкортстан һәм Рәсәй калаларынан тыш, Европа менән Азия илдәре лә бар.
Үҙ эшенә мөкибән бирелгән. Баҫҡан ерендә ут сығарып торған егеттең һәр сығышын Ишембай тамашасыһы алҡыштарға күмде. Музыкала тел барьеры юҡ. Сөнки музыка — универсаль тел. Һәр континентта ла, бөтәһенә лә аңлашыла, ти этномузыкант. Залда йыйылыусылар араһында төрлө быуын вәкилдәре бар ине. Концерт бик ошаны, бигерәк тә йәштәрҙең бик күп булыуы шатландыра. Һәм уларның шул хәтлем дәртле итеп бейеүҙәре, әлбиттә, Зәйнетдиндең үҙенең көйҙәре, бейеүҙәре бөтәһендә бөгөн һоҡландырҙы. Шундай бәләкәй генә ваҡыт эсендә уларҙы шундай үрҙәргә менеүе, әлбиттә, бик шатландыра. Шуға күрә уларға киләсәктә уңыштар. Тағы ла нимә теләйбеҙ? Яңы үрҙәр, яңы ауыл теләйбеҙ. Зәйнетдин менән яңы ғына ҡабынған йондоҙ, һәм ул йондоҙ бер ҡасан да һүнмәһен. Артист өсөн ихлас алҡыштар һәм тамашасы һөйөүе иң юғары баһа. Ҡыҫҡа ғына ваҡыт эсендә халыҡ күңелен яулап алған талантлы йәш музыкантҡа илһам, ижади башланғыстарында уңыштар теләйбеҙ. Лилия Хәсәнова, Илһам Солтанов, яңылыҡтар сығарылышы. Рәсәй президенты Владимир Путин беренсе һәм икенсе бала тыуған яки тәрбиәгә алған осраҡта айлыҡ түләүҙәрҙе физик берәмектәрҙең килеменә һалымдан азат иткән законға ҡул ҡуйҙы. Тейешле документ pravo.gov.ru интернет порталында баҫылған. Известия гәзите мәғлүмәте буйынса беренсе һәм икенсе балаһы тыуған яки тәрбиәгә алған ғаиләләргә өҫтәмә дәүләт ярҙамы тураһында закон Рәсәй Федерацияһында ошо йылдың 1 ғинуарынан ғәмәлгә индерелә. Түләүҙәр балаға йәш ярым тулғанса тәғәйенләнә. Уларҙы ярты йылға тиклем оҙайтыу мөмкинлеге бар. Бының өсөн яңынан ғариза яҙырға кәрәк. Социаль түләүҙәрҙең күләме уҙған йылдың 2-нсе кварталы өсөн балаларға билдәләнгән йәшәү минимумына тиң. Бындай дәүләт ярҙамы социаль йүнәлешле булғанлыҡтан, закон был түләүҙәрҙе һалымдарҙан азат итә. Закон 23 апрелдән көсөнә инә, тип хәбәр итә РИА Новости мәғлүмәт агентлығы. Талпандар әүҙемләшә башланы. Рәсәй буйынса 4000 кеше табиптарға мөрәжәғәт иткән, тип хәбәр итә Комсомольская правда гәзите. Тикшерелгән талпандарҙың 1 тиҫтәнән ашыуының сир йөрөтөүе асыҡланған. Рәсәйҙең 30 төбәгендә 6500 гектар майҙан парк-скверҙар талпандарҙан эшкәртелгән. Планға ярашлы тағы 140 000 гектарҙа башҡарырға кәрәк. Һуңғы мәғлүмәттәр буйынса бөгөнгө көндә Рәсәйҙә 1 миллион самаһы кеше энцефалитҡа ҡаршы вакцина яһатҡан. Башҡортостанда һуңғы ҡыңғырау байрамдары һәм сығарылыш кисәләренең датаһы билдәләнде. 9-нсы класс уҡыусыларының һуңғы ҡыңғырау байрамы 24 майҙа, 11-нсе класты тамамлаусылар өсөн 25 майҙа үтәсәк. 11-нсе класс уҡыусыларына аттестат тапшырыу һәм сығарылыш кисәләре 23 июндә берҙәм дәүләт имтиханы һөҙөмтәләрен алғандан һуң ойошторола. Ә инде 9-нсыларға аттестат тапшырыу көнөн һәр муниципалитет үҙе билдәләй. Башинформ агентлығы хәбәр итеүенсә, быйыл республикала 18 000-дән ашыу 11-нсе класс уҡыусыһы мәктәп тамамлай. Ошоның менән яңылыҡтар сығарылышы тамам. Беҙҙең ижади төркөм һеҙҙең менән киләһе осрашҡандарға тиклем хушлаша. Һау, сәләмәт булығыҙ. ООО «Газструб». Это газоводоснабжение, полиэтилен, металлоконструкция любой сложности, художественная ковка, токарные работы. ООО «Газструб». Это аренда спецтехники, трал, экскаватор, бульдозер, перевозка грузов. ООО «Газструб». Это монтаж насосных станций, отопление, водоснабжение. Город Ишимбай, улица Левый берег, промзона. Подробности на www.gazstrub.ru или по телефону +7 987 488 17 91.